baranashi kendro ni shimi abno te waithami bagai kwlai ungkha modi te a kwlai ungmani ulono poila shakni kendro thangka mantri bokrok narendra modi aro kaisa hukbani panda tongmani a panda thangwi manjana bagai no thangka narendra modi pm kishan somman nidhi samwng butango kisti rok bagai rikha modi a samwng butang bai khobjak 9.26 crore ni sebo kubang hukbar khlainai 20,000 crore rang ni she kubang jobajok manai a salo mantri bokrok no karibo phai manjak phaikya uttar प्रदेश मंत्री योगी आदित्यनाथ हुकबानी मंत्री शिवराज सिंह चौहान ते हास्तिनी गोबां मंत्री रक किसान सम्मान निधि samwng butangni ulo Ganga Aarti khwlaikha मंत्री बख्रक aboni ulo atomsa ke सरप्राइज विजिट khwlaikha baranashi स्टेडियम aro thangwi bwsukjora te samwng ungkha naicherwi naikha aboni logi aro phai manjak phaine joto samwng khlainai rok baibo kok saka a स्टेडियम sangsai rjakhe sikla hodarokni bagui no kaham wngnai Bureau Report Kokhara